Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على خير المخلوقات سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نبيك ورسولك صلاة كاملة وسلم عليه تسليما كثيرا. Ma'asyiral muslimin yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa syukrillah. Sininna adalah kuasa illa ri lalenna iya oro mabbarakkae. Pada engkaki kajenangi nawa-nawa. Nasibawai pappedalle maraja pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba apangillena. Tanpa awatangan nennia kesempatan. Nato pada engka napasitarupa Puang Allah Ta'ala nasibawai sisini nasaba deceng. Pada engkaki mamminasa lellungi dua tellu paddissengeng ri lalenna agamana. Nennia peringati siddi acara iya engkae mancaji maladde nassabari nawedding turu pammasena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu ajariangenna siddi tau iya engkae maladde namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نبيك الكريم. Salawat lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae maladde iluminasi dunia maladde iporennu untu ilolongeng dua tellu syafaatna riakko purae nacarita Puang Allah Ta'ala. Nalima ponna naro. Pada engka senningeng niatu. Nennia pabbelai lanro aleta nasibawai keikhlasan maraja. Riko engkana mattugeng ketteppe'e ri aleta maneng. Nato pada engka hadere ri lalenna iya acarae. Degaga melo dilaksanakan kecuali to melo mitte dua tellu ampe kilo makkeda, nennia dua tellu werekkada madeceng, mambangi maju nato pada engka mancaji lolongeng asalamakeng ri wettu lino, annanungenna asalamakeng ri wettu akhirat pasti, insyaallah. Hadirin wal hadirat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati alena kalau kita Bapak dan Haji. Yang saya hormati Bapak tokoh agama, tokoh masyarakat, alim ulama, ibu-ibu BKMT, serta seluruh hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan terkhusus kepada panitia pelaksana Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan segenap panitia Masjid Azazul Muslimin yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo nonton kumaneng tadi, isi Pak Guru. Matu tarewa katuku. Yang jelasnya, insya Allah, secara keseluruhan mudah-mudahan di bawah pimpinan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Sininna agama kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Usampaikan okko masyarakat setempat, makkeda taddampengika ko iya bicara masuk lupai, nasaba magai, mega pole assadia sekka, dapat iya ko melo ka male wangga, jadi sabarang iya rode tangkalingi mappamula episode pertama. Apa ini sudah episode keenam? Ada di sinetron akan nanti saya. Jadi sabarang iyaro lo alabarangi. Jadi langsung lo sambung. Nasaba ite jamaahna, Kurang lebih 80% iya moro ko lima kilo. Lalu tandai. Sininna tama-tamana Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Wajib dua ujanjian. Yang pertama, tentang masalah pelaksanaan hakikat sholat. Kemudian yang kedua, tentang masalah sedekah dan doa serta zikir yang diajarkan oleh beberapa nabi dan rasul kaitannya dengan rezeki yang telah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tu wenni jolo urangkeni tentang pelaksanaan sempajang. Iya ko melo isukuki haddese'na Nabitta, nasaba ko melo makkacio ko Nabitta. Iya tu ampai laksanakan yasengnge maulid, minasa nennia nawa-nawa pada melo ipakengka, mammagi-magi merulle tattongeng ampe-ampena Nabitta. Segala ini, baik itu dalam tinjauan untuk pelaksanaan sedekah dan sholat, baik itu dalam tinjauan pelaksanaan bagaimana kita berbuat baik kepada kedua orang tua. Pikkicerai mappedeceng lao tau mapparentae. Pikkicerai mappedeceng lao ri tau engkai hargai. Pikkicerai mappedeceng lao ri appajulangnge. Nennia maga ampere antara suami dan istri, antara orang tua dengan anak, pura maneng nacontohkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan terkhusus dalam hal pelaksanaan ibadah, pelaksanaanna sempajangnge, mappammulai tata dan cara pelaksanaan dari gerakan sampai manfaat gerakan dan hakikat pelaksanaan tiap-tiap pelaksanaan ibadah. Engka maneng nacontohkan Nabitta. Iyanatu ampai, laipassukku memang Nabitta dalam hal pencontohan. Iya kuini sellengnge, pemmali. Yakkadai alewe selleng, narekko de naisseng ampe-ampe madecenna Nabitta. Magi na mega makkunrai, naisika onna paddanrai, nasab yang kebanyakan adalah perempuan. Nappa de namatoppo dana naseng, memang karena wanita tabu diri. Magi nakkeda tabu diri, memang dalam sejarah Rasulullah datang menyelamatkan kaum wanita. Dan Islam datang menyelamatkan kaum wanita. Jadi, ada tu makkunrai, Pak, lemma susu, narekko anak-anak jaji makkunrai lemma susu tau. Degaga makkunrai lettu biasai salama, dicele degaga nabi. Kemudian, kedudukan wanita diangkat karena datangnya Islam. Maka sungguh wajar narekko makkunrai mega lise ri masigi'e, narekko mammaulu tauwe, nasaba jumlana makkunrai tujuh banding satu, nasaba sibawa aroane. Pitu makkunrai, nappa siddi aroane perbandingan jumlahnya. Jaji ero oroanewe akkapitu ko mabbaine nappa sadipa. Itu surut. Ya kudeki pasaimbang. Tapi iya makkokkoe Bapak sekalian yang mawatang, nasaba Nabitta asera bainena. Tuli sionrongnge Nabitta empat. Magi nakkoro, itu ada petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta nulle adele'e, nasaba iya kongka mena sigau bainena, langsung engka SMS pole malaikat Jibril, "Ya Muhammad, makkoi bainena." Kaibunan Nabitta langsung atas bimbingan wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Nabitta nulle adele'e. Engka nengka bainena Nabitta rapa dipulung, appai. Makkeda yakkutanangngi ko Nabitta, nasaba maega bainena, ega bainena Nabitta kaminang napoji. De nakabarata bainena Nabitta, cuma melo isseng makkeda tega kaminang napoji. Iyanatu ampai makkunraie, de tu namelo ditimbang-timbang makkeda tega, makkeda aja dipakkuda makkeda, makanja iya, neko jalan. Melo missengngi makkeda tega bainena Nabitta kaminang napoji, de'pa narapa bainena Nabitta ipodang ko malaikat Jibril. Sehingga Nabitta laoi melli ciccing, appa ciccing nelli, nappa nabageang bainena. Aga napodang Nabitta? Makkeda, engka ciccingnge, iya ciccingngewe, Idi itu wale, sebagai tanda kasih sayang wale. Boda bainena, iya ciccingnge sebagai tanda kasih sayang. Iyaro bainena nalengngi ciccing Nabitta, nabageang ciccing, de napake. Nala bawang iya, Pak, mitau makkeda, cemburui matu iyaro sesa'e narekko mita macciccing. Jaji nasukku maneng ciccinna. Sisenna pura rapa bainena Nabitta, makkeda, niga bainena Nabitta kaminang naponi, lai masudampengna Nabitta ditanai. Aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta, iya baineku kaminang mupoji, iya pura wali ciccing. Micawa maneng, apa pura maneng ibagei. Diselamatkan Nabi Nabitta, makanya itu ini bahkan aturannya Pak Makokoe. Majisi, ini balaro. Jadi nawa diganna dua narekko engka disi pole makkunrai narekko gaga disi. Degaga makkunrai melo malengngi izin. Lakkainna mabbaine dia. Nabi dalinna ipalaba tapi purai macai. Iyanaro ampai mawala. Jadi, isi tongenna narekko meloki makkaccio sukku ko Nabitta, taggurui sejarah. Nah, salah satu mempelajari sejarah kehidupan Rasulullah, pelaksanaan maulid. Iyaronna pelaksanaanna sempajangnge parellu tapahang, makkeda iya ko meloki kaji pelaksanaanna ibadae, runtutanna iya ibadae mappammula sipanna tauwe majjennetta, kama'na tauwe tudanta melaksanakan sholat sunnah, kemudian bangkit dan berzikir, kemudian sholat, itu adalah pengantar. Nantara memanni nakhusyuk atie dalam melaksanakan ibadah. Iyana jolo sempajangnge laukai. Iya ko meloki posisinna watakkalewe sibawa alewe, yarega laherengnge sibawa batengnge, narekko meloki tettongeng sempajangnge, iya ko nabacai tau panritata, ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi, engkai nakka napammulai nasaba nia, nakka limanna, aja tataroi laheretta okko onrotta massempajang, tapi tabawai menre mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'min." Naiya sempajangnge mi'rajna tau mateppe'e. Bettuangenna, akkani limae, mallaherengngi ipalolo limae menre, naiyakia ipallalengngi batingnge menre mangolo ri ase kurusina Puang Allah Ta'ala. Aja nokku onrong tassatto sataro. Takkari menre mangolo, siolokki Puang Allah Ta'ala, nappa tasigerru, Allahu Akbar. Tapi napakanjaki, nasaba engka tu tau makkasiaga solli nappa lapa. Nakkani jolo napaccurasi, nakkai napaccurasi, nakkai napaccurasi. Aga napau nasadepa namelo sisumpu. Tau dusa makkue. Iyasengnge sisumpu sibawa Puang Allah Ta'ala, iya namacenni na penabitta mangolo, iya nassappana atie lao ri Puang Allah Ta'ala, iyana biasa sisumpu ri lalenna pelaksanaanna ibadah. De kulle pada nabitta, iya nabitta mallobosang atinna maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba magai atinna nabitta ipatali sappaya tania otak. Siolongngi Nabitta, degaga carepana atinna Nabitta. Manessa Nabitta tau mapaccing, sebelum pelaksanaan Isra Mi'raj, laibalai Nabitta, ibissai atinna, nappa ipenre mangolo. Mapaccinna ibissai nappa ipangolo, makanya sempajangnge langsung ipatama ri atinna Nabitta malloboseng. Makanya aja taherang ko Nabitta massempajang na de nalecce. Iya ko tau mukki, pasti lecce palingerang. Ko massempajang. Selama manusia, pasti lecce. Kecuali malaikat, nasaba engka napassu. Tanranna nancaji tau-tauwe nasaba engkana napassu. Eppa makhluk napancaji Puang Allah Ta'ala. Malaikat, akkala sibawa yalengngi. Tau, yalengngi akkala, yalengngi napassu. Kemudian, makhluk Allah yang diciptakan adalah binatang, de yalengngi akkala, naiyakia yalengngi napassu. Beda-beda si pangkaukanna. Iya ko olokolo, napassu sibawa degaga akkalanna, namo dare'na tauwe dare'na to. Sembarang sininna naruntui ko wedding mui anre nanre maneng. Jadi, tania tu tappana kita, ya tongka tau. Dare'na tau, dare'na to. Anggoro'na itu to, tuappai itu to, tania tau ya to. Tau itu mata olokolo, olokolo na tappa tau. Jadi, tajagai ni. Ya to, sikongka tau makkasiwi mattumani dibawa lao ri Puang Allah Ta'ala, kuni makanja sikkirina, makanja paringerranna. Tau memang, tasia malaika matappa tau. Ko mattumani dibawa lao ri Puang Allah Ta'ala, de hawakkada ko ki masigi monro tudang. Apa engka tu tau, ko tongeng ba masigi monro tudang, tudang rina de nakalai masigi. Okko masigi masigi, okko masigi male, okko masigi massempajang, kacecca Nabitta tau makkoe. Dalam riwayat, engka sahabatna Nabitta, tellungngessoi tellumpenni monro ri masigie, de nasalai masigie. Aga naseng Nabitta, "Ya Abdallah, lo perhatikan ko tellungngesso na tellumpenni, de naengka musalai masigie." Maka ini membenar, ya Rasulullah. Maka Nabitta, "Magi nengka monro ko masigie?" Makkeda, "Monro ka makkasiwi, ya Rasulullah. Upusakkan ibadahku lao ri Puang Allah Ta'ala." Makkutani Nabitta, "Engkaga keluargamu?" Makkeda, "Engka, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Engkaga anakmu?" Makkeda, "Engka, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Niga napessanre?" Makkeda iya sahabat, "Amureku, ya, amureku, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Lebbi makanja iya to amuremu naiko." Mega tau salai keluargana, nasalai wija-wijanna, tanpa meninggalkan sesuatu. Rasulullah sangat melarang seperti ini. Beda kepada Abu Bakar. Ya Abu Bakar masukkan sahabat. Makkeda Ibnu Umar, "Saya sumbangkan sepertiga hartaku, ya Rasulullah." Makkeda Khalifah Utsman, "Seperdua saya, ya Rasulullah." Pabbagi duanna ya wabbere. Naikilingi Abu Bakar, siaga ko Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Wabbere maneng ya, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Aga anakmu sibawa bainemu nasangkamu Puang Allah Ta'ala nasibang." Ini Abu Bakar, tanda tanrena teppa'na, tapi Nabitta de nalamani. Sisakan untuk anakmu dan istri. Agama tidak menganjurkan untuk menghabis. Tapahami? Nasaba kadang pemahaman kita di dalam agama, iyanaro maladde ilellung hakikat pelaksanaan ibadah, tapi de tauwe pelaksanaan syar'i yang telah diatur dalam agama. Niga natur agama? Kita diperintahkan beribadah, dene suro massempajang matteru-teru. Iyatu ampai makkedaki, "Inna sholati wa nusuki." Iya kene makkeda bawang, "Inna sholati wa mahyaya," degaga wa nusukina, disuruh bang massempajang. Tapi ada wa nusuki, ibadahku. Bedakan sholat dengan ibadah. Sholat adalah ibadah, tapi tidak semua ibadah adalah sholat. Sholat adalah ibadah khusus, ibadah khusus. Waktu pelaksanaannya, tata cara pelaksanaan agama, itu ibadah khusus atau ibadah mahdah. Engka to ibadah gairu mahdah. Lao galungnge, lao kantoro'e, lao maddara, itu ibadah gairu mahdah. Aganna natoro agamata, iya natoro'e agamata, pelaksanaanna tapi waktunna de. Panna neki lao galungnge, neki lao mai, neki lao wani, neki lao tanah sori. Tapi pelaksanaanna natoro agamata. Jangan melanggar aturan. Yoko sempajangnge wettunna secara pelaksanaanna de nawedding irubah. Makkeda gampang sempajang subuh dua rakaat, aja bawa lo jama, loro pi mati, bahkan aja neraka. Itu tidak boleh. Kecuali ada uzur. Matinro ki pura massempajang tahajud matinro, de nengka sampai 12. Sama loro, massempajang subuh jolo. Iya ko, de nengka tappesedding, tetap niatnya adalah adaan. Tapi iya ko pura pesedding, qadaan. Itu bedanya. Iya ko sempajang loro tajama ko asarae, niatkan, "Sholli fardha salati dhuhri arba'atin mustaqbilal kiblati qadaan lillahi ta'ala." Aja tu makkeda adaan. Qadaan artinya bukan waktunya. Adaan pada waktunya. Mega ko tau massempajang loro ko nyassarae nakkada mopa adana. Makkeda malaika'e na de' matu nalama loroe. Jadi tinggal niat yang berbeda. Engka tau de' nabaca usolli, aja na, yang penting maniati. Namo mabbicara ini. Eko massempajang loro pada biasa mina podasi Allahu Akbar. Jadi namanya gak ada. Kecuali yang kita mau bahasa Bugiskan, takbiratul ihram harap hukumnya. De' nawedding dirubah. Allahu Akbar. Boleh baca kami. Wah, maloppo. Boleh baca kami. Wah, maraja. Tidak cocok. Makanya ketika takbiratul ihram, tasambungi atitta mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Ilappi limae, ita onrotta suju, aja kita anu lalo. Aja naupahang matteru iya pembacaanna, nasaba iya ko Fatihah, Pak, iya upahang dalam tafsir lafziyah, wa gurui Fatihah itu kurang lebih 8 bulan lamanya. Bismillah, bismillah, iya ko makkedaki bismi, isi tafsirna pae, sininna sewwa-sewwae napancaji Puang Allah Ta'ala pole ri isi tafsir, sae mangolo yaseng tellu isinna. Aga maknana? Sininna rupa-rupae, sininna sewwa-sewwae, tellu agaga nonroi lalo, kemudian sininna mangolo jawa, engka rewe manguju kembali ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nalarinno, nasaba sininna sewwa-sewwae tamai ri lebo'na tana. Nappa bismi, Allah, niga iyaro Allah? Iyatu Puang Allah Ta'ala, degaga wedding tappa siagagae. Lafzul jalal. Alifu, lam, kemudian lam, kemudian ka. Puang Allah Ta'ala mana najallo. Selesai alifu na jolo kata Allah, makkeda lillahi, Puang Allah Ta'ala najallo. Selesai alifu na sibawa la jolo, makkeda lahu, Puang Allah Ta'ala mo najallo. Tatappai alifnya sibawa lana iyaro duae, makkedai hu, Puang Allah Ta'ala mo najallo. Bahkan tapoloi khae mancaji sitengnga, makkeda ha, Puang Allah Ta'ala mo najallo. Iyanatu ampai zikir hakikat, zikir ma'rifat, zikir lafziyah, tokko manengi kalimat lafzul jalalah monro. Allah. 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 Itu zikir lafziyah. Yang zikirina bateng, itu monro. Dua jari akhirna kusio, dua jari nafasai. Iya mato makkeda, "Huwallahu la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah." Tapi huwa, nalai sipolo, nasaba nakkasa inola. Iyanatu ampai napattungkai nappasa'ta sikkirita kalimat lafzul jalalah. Mawatang bawang sekalian. Narekko meki magguru dalam zikir, marejjing tu nasaba nappasa ipake. Namo mabbicara tau massikkiri tu. Engka ijama massikkiri. Mabbicara tu makkokkoe de napake massikkiri. Iya matotu naseng panritata engka sikkiri, tennaola lapaleng, tennaleppakang lillah, naiyakia attoati, tania sikkiri ko iya akkujeppung. Nasaba sikkiri mabbarisi tellue a, i, u. Tania sikkiri. A, ataka ri Puang Allah Ta'ala. I, iya ata mateppe'na. U, umma kapole ri Nabi Muhammad. A, ataka ri Puang Allah Ta'ala, berarti mengakui engkana Puang Allah Ta'ala. I, iya ata mateppe'na, berarti makkaccuri aga mancaji nappaseng. U, umma kapole ri Nabi Muhammad. Iya matotu namassu dua temmassaraka duta malaika. Puang Allah Ta'ala, Nabitta, sibawa tau mateppe'e engkana Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Temmassarangi Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, temmallaikangi tau mateppe'e engkana Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Iyanatu namaksud, aja mo talo kacenga-cenga. Makkumitu monro sikkiri. Puraki urampeang, At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Adanna Nabitta mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Asappo tasappai, aja najellokengngi, asenna Puang Allah Ta'ala de narampe ri lalenna Akorangnge, napake massappa dalle. Iyako tulle runtu'i lima hurufu. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Sigabung iye dua kalimat e, engka lima hurufu jala ri lalenna, asenna Puang Allah Ta'ala de narampe ri lalenna Akorangnge, iyako tabacai ko mangaribi asapitu antara azan dan iqamah dua, kemudian sudah sholat subuh tujuh kali, iya tu waramparangnge de tamarejji selesai pahinangka nabawang tau. Jadi napake saya massappa dalle. Iyanatu asenna Puang Allah Ta'ala de narampe ri lalenna Akorang, yang ini sudah tetapkan. Naikia, iyako idi tau matompo, apa engka tu kasi tau matoa, ko malo de nagaga anakna, salai maneng ko anakna lao makkareso. Namaega anakna lao makkareso, de naingerrangi tau matoanna, de gaga tau massapparengngi monri. Tabacai paddoangenna ula kusse, jelo jacceng ko di dulu. Jadi, kita kan nana masuk ke ya udah. Wettunna lalo Nabi Sulaiman, kebetulan naitai bere-bere bawang, tama ko boro'na Balqis. Makkutana Nabi Sulaiman, nasaba nabi yang missengngi bicaranna olokolo'e Nabi Sulaiman. Jadi kemampuan mampu mengetahui bahasa binatang Nabi Sulaiman. Wettunna mita bere-bere natanai makkeda maneng ketama koko. Maneng kanre mubawa. Makkeda engka atanna Puang Allah Ta'ala upilalengngi, iparentaiang abawangngi anre. Makkedani Sulaiman, aga? Makkedai bere-bere, bukka bawang. Nadenni tongka Nabi Sulaiman, nasukkei battue, tallegga iyaro battue, ula mallicci ri laleng. Iyanatu naseng to matoa paddoangenna ula kuttu. Okkomi bolana tudang ri bawang dalle. Macenning atinna tau bawang gaga. Makkeda Nabi Sulaiman, manengka makkoro siko kutilala makkuttu-kuttu. Aga naseng ulae. Eh, Nabi Sulaiman, melo matokka makku sappa dalle. Meloka sappa makku sappareng enre aleku. Tapi degaga wola nasaba nalawaka batu. Makkukkuae, leppekka pole kue. Upakkuru ko aga ubaca ri bawang agana. Itu dalam Al-Quran surah Taha ayat 2. Sabara itu dapat lima bulan. Nasaba itu Quran aja lo baca. Tahun mati buka ya, saya itu dibaca. Itu Quran surah Taha ayat 2. Tapi kadang masessa, nasaba male dalam hal pelaksanaan ibadah, de'na nulle pasisungkung iyaro atie lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko lesse dia issa, de'na marigaga, tapi usahakan kembali. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, adanna Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Upassalamako Muhammad, ubarakatuh. Aga naseng Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi, Nabitta bawang melo salam. Passalama sui atakku, iyo atakku, iyo mateppe. Iyanatu asai makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin." Assalamu alaina wa ala Nabitta, tapaccacciorengngi aleta, ibadillahi sholihin, sibawa sempajatta sholihin, kalini onrong aleta. Iyanatu ampai makkeda tau panritata, tau cilaka tu massempajang, iyako majjello'i nadeissenni onronna asalamakeng. Assalamu alaina, niga iyaro? Nabitta. Pakengkai Nabitta. Wa ala, niga iyaro? Maccioni ri lalenna. Ibadillahi sholihin, sempajatta. Nappa sibawa palaksanaanna aleta. Tamawe, jellokengngi onrong aleta. Jadi nataro Puang Allah Ta'ala, jellokengngi onrong aleta. Mega ko tau massempajang majjello bawang, iyaro pajjellona pun nabaca, napatappa, napatappa, tappa. Aja nero nanti masalah. Ijakna pelaksanaan. Asyhadu an la ilaha illallah. Iyatu sahada e melo icaju, Pak. Alifu, kemudian C. Puang Allah Ta'ala makkatenni massa inania warekkeng tellu allalengekku. Kemudian hai, paddoangekku, asalamakekku. Iyatu ampai hai takkawi dua, Puang Allah Ta'ala mai. Kemudian dalengnge, onrong mappasanre, degaga urennungeng narekko de napolo kidikko. La, degaga agaga wedding pole yolona Puang Allah Ta'ala nasaba assompang. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyako engka tau mattengnga massempajang, naengka tau leto yolona, iyanatu tau iyako soli monri, nakennai hukuman, nalebbireng muttang tau mokko lino 40 taung ettana, naiya molai ija yolona tau massempajang. Nasaba la, magi nengka takkena lari, nasaba sining nonroi sanre Puang Allah Ta'ala yolli sanre. Iyako sipabbicarai Puang Allah Ta'ala, nalete'i tau yoloe, narampei Nabitta dalam hadis Bukhari, nalebbireng tau yolli tattong 40 taung naiya molai ija yolona tau massempajang. Hati-hati. Illa, la ilaha illallah. Magi na illa, magi na beri iya wasie. Ini tafsir lafziyah. Ya, ini bukan gimana. Dia nabawa asyhadu an la ilaha illallah. Yaitu ampai. Engka tau mandukata makkeda ipateddi jari ngopi lafalang asyhadu an la ilaha illallah. Engka tau pateddi di mana nasaba ngopi lafalang. Engka tau makkeda de, nabitta teddi di mana pole yawa narekko nateppu lafzul jalalah. Ini mani bawang, ini pateddi, jadi pateddi, ini mani bawang. Makkeda Aisyah, de, ita pateddi di mana Nabitta, tenri biasa mako kubukan ampai teddi di mana. Umassahada Nabitta sibatti Puang Allah Ta'ala, sehingga tenri di mana. Ini mani bawang. Aja na nengka pengiwang, apa iya ko sampaya melo tappengiwang, siratu, asera, pulona arua, sikajeppa perbedaan pendapat di dalam sholat. Imam Syafi'i makkeda iyatu yakka ini mae, paleppangngi kupangnge, nappa yakka menre, sillempupi baue nappa igiri limae, ipasilempu goro docie, narekko pemandaka, passara-sarangi jari-jari limae. Imam Syafi'i. Makkeda Imam Malik, ini memang inappa muakka, muakka imammu, nappa mutaro menre, aja nokko sillempu goro docie. Imam Malik. Abu Hanifah, akkai imammu, pasilempui salengkamu la jolo, marapai jarimmu, nappa ko maddaka, tari mariatu utara. Makkeda Imam Syafi'i, yawa rijatta di lima dio wella atau. Makkeda Imam Malik, kopi ya sekka posie, makkeda Ahmad bin Hanbal, pallempu bawang ni yawa. Iyaro melo tappaliwangi, dena massempajang. Aga naseng Nabitta, letakkan tangan di atas pusat, kemudian angkat kedua tangan, sejajarkan dengan bahu, pasillempu salengkam, tidak pasillempu, oke, sillempu la yolo, oke, sillempu la mati, oke, sillempu la yaki, sillempu manapun. Tari limammu biasana posi, mungkin dia biasana posi, oke. Posi yawa mayase atau oke. Posi yawa mayase. Itu sama. Engka makkeda yasengnge yase'na posi okki monro, nasaba yawa posi. Makkedai Imam Malik, de, yasengnge yase'na posi okki. Naseng dalenna ni ko mati. Iya kami tak pengeluar, aja tak pengeluar ya. Ya, pergerakan sholat ini tak pengeluar dalam mazhab itu banyak sekali. Mappammula rukuk kecuali maddaka, bismillah. Imam Syafi'i ketika sholat tidak membaca basmalah, batal sholat. Kalau tidak membaca basmalah ketika baca Fatihah. Imam Malik mengatakan, siapa yang sholat membaca Fatihah, batal sholatnya ketika baca basmalah. Imam Malik makruh, Imam Syafi'i batal. Ini mappengewannya. Engka imam bismillah. Engka to imam dena bismillah. Aja to pengewannya. Yako mabbismillah imangnge accon, yako de nabismillah imangnge, aja na bismillah. Tidak masalah. Nasaba magi, perbedaan basmalah hanya pada perbedaan paham. Makkedai la salata liman la yaqra bi Fatihatil kitab. De nengka sempajangnge narekko de dibaca Fatihah. Fatihah itu tujuh ayat. Yako de dipatama bismillah berarti enam ayat. Maka tidak sempurna, maka tidak sah salat. Kalau tidak sempurna bacaan Fatihah karena kurang basmalah. Imam Syafi'i. Makkedai Imam Malik itu bismillah tania ayat kalau Fatihah, pammula surah, pammulanna, pallawangan. Jadi bismillah pallawanganna. Makkedai Imam Syafi'i, engkaga surah jolona Fatihah, makkeda degaga. Makkeda matu makkeda pallawangan. Ina sudah pallawangan, sudah pallawangan. Engka tau massempajang baca ta'awuz, engka tau massempajang de nabaca ta'awuz, jangan dipermasalahkan. Imam Syafi'i sunat hukumnya, Imam Malik makruh hukumnya. Aja na makkeda. Iya ko engka tau magala mappamuang, isi kita nabaca. Namo 10 sisa tabaca narekko sirupani mappaiwang mato. Maga di kongka tau menre suka okko bulu e, napolewattang suka tapodang pakadago ko timorang la bulu. Aga napau, napau itu napodang. Iya ko nappai sidi aliran sisa nabaca tau, napodangi aliran kuliah pasti bisa. Iya ko melo diharamkan berarti tapasang kebenaran. Rasulullah sendiri sholat kadang tangannya tinggi, kadang di bawah, kadang melipat tangannya, kadang lurus. Iya ko engka tau salahkan iyaro berarti tapasala pelaksanaan sempajanna Nabitta. Kadang Nabitta ko sujud limanna yolo tappa nappa uttuna, kadang juga lututnya kemudian tangannya. Iya ko engka tau sujud limanna yolo tappa nappa uttuna, itu dibenarkan. Tapi bagi orang tua dan yang sakit. Tapi iya ko magala, uttue yolo, apa limae? Nasaba iya wettunna magala Nabitta massempajang, uttuna yolo napatappa nappa limanna, tapi wettunna malasa-lasa Nabitta limanna na napatappa nappa uttuna. Apa iya ko tau matoa, na uttuna yolo de napatappa, matto de nalo massempajang ko mate. Hadis dari Aisyah, Rasulullah salat dengan mendahulukan kedua tangannya, kemudian lututnya. Hadis dari Imam Bukhari, Rasulullah salat lututnya dulu, kemudian tangannya. Kedua hadis benar. Tapi waktu melihatnya yang berbeda. Iyanatu ampai Nabitta, kada paddesa nadena yakkatenni secara keseluruhan, nasaba kondisi dan keadaan. Makkeda Nabitta, siapa yang sudah makan daging unta, niga pura manre daging unta, lao maneng ku jenne, nappa massempajang. Perintah Nabi, kan bukan wajib hukumnya. Imam Malik mengatakan, semua umat Islam yang selesai makan atau sudah makan daging unta, wajib hukumnya berwudu kemudian sholat. Tidak sah sholat kalau sudah makan daging unta, tapi tidak berwudu. Menurut paham Imam Malik. Imam Syafi'i mengatakan tidak. Orang yang sudah makan daging unta, kemudian tidak berwudu, tidak apa-apa. Magi beda. Iyaro Nabitta engka-engka natudang. Sipulu-pulu siba sahaba'e, engka ajaran, manre sipulu, engka tau bawangngi daging unta, nanre Nabitta, mattangangngi manre, nangka sahaba pettu. Naijiri-jiri maneng tau, tappa makkeda Nabitta, niga mappunnai unta macommo, nasaba nasappai tau makkeda niga tau mettu. Jadi, siselle sittangnga sahaba'e, makkeda Nabitta, niga tau mappunnai unta macommo. Tappa lette pikkiri'na tau lari lappo unta commo, nallupai assu. Batena Nabitta jagai pikkiri'na sahaba'e. Jagai perasaan. Setelah selesai makan, tiba waktu sholat isya, aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta, iyaro purae manre daging unta, lao maneng ku muajjenne, nappa massempajang isya. De nakkeda Nabitta, iyaro purae mettu lao muajjenne. Yang sudah makan daging unta, semua sahabat, Sampai hari ini, degaga tau panrita missengngi niga sahabatna Nabitta, pettu batena Nabitta, sukku isirina sahabat. Sampai hari ini. Yeke makkeda Nabitta ero pura mettu, lao majjenne, pasti runtukang. Lettu yaseng curita makkeda iyanu mettu. Tapi dena tau Nabitta makkeda iya pura magi Nabi Musa lao majjenne, lao mana, termasuk pura mettu lao to majjenne. Rasulullah menjaga nama baik sahabat. Iyanatu ampai iya kongka jana tauwe, salemmaki, aja tapatongko. Maega tau, de nako sifa'na tanae, na sifa'na tanae, ai sejenenna rupa tau. Iyatu tanae kongka agaga liwa kabonna talemmaki pasti tadde gauna. Bettuanna, iya kongka ada tangkalinga maja, icurita majai tau, tala iyaro curita napatamu ko aleta, aja tapakku. Mega pun iya kongka jana, engka disampai ko kurai. Terutama makkunrai. Apa ini cuma tu makkunrai, Pak Bu. Yang memang tu namanya makkunrai. Karena namanya wanita adalah kaum Hawa. Hawa, A. Manganga, A. Hawa. Itu apa ini karena takut sumpah pun kagak. Hawa, kuat makan. Kuat bicara, Hawa. Laki-laki, kaum Adam. Mulutnya tertutup, dia tidak bicara rohani, tapi matanya pula kita masuk. Itu logikanya. Makanya tu rohani, dia sudah curiga jolo, kita bawa di jolo. Joko makkunrai, lagi bicara jolo, murni curiga. Itu bedanya. Makanya Pak Bu, bukakan. Kenapa terbongkar rahasia pembunuhan Rasulullah sebelum melaksanakan hijrah karena wanita? Wattunna melo dipallekka dapureng Nabitta, rapat Yahudi, besok malam kita bunuh Rasulullah di tempat tidurnya. Rapat Yahudi tengah benni, melo mani subuh nangka rewa. Delapan pembesar Yahudi rapat. Rewa iya Yahudi we, sisenna rewa engka manasiki bainena pa paccemburuang. Nasedding rewa lakkai tetap pemasukan. Cedong pun napa tetap napa rewa. Tappa makkeda lakkainna, rahasia. Maga tasedding ko tatanai lakkainna, rewe mani subuh nangka tatanai makkeda cedong pun nangka rahasia. Tappa mancai bainena, kena cedde ko mati. Masalai bola, tappa marahasia, rahasia. Tappa makkeda lakkainna, aja kita tau-tau ima, boleh si rapa, aja na tamancai. Bene ilo bunuh Muhammad wa Mujahid. Sisenna ele, lao massessa, iyarna dewi Yahudi. Okko bunge, nakeddi sibanna massessa, engka rahasia. Makkeda ada, aja mupau-pau, melo iya yudo bainena Muhammad kadau. Rewa pole massessa, iyona sibanna maga ko sessa, masseri bali bolana, nakeddi, engka rahasia. Nasengaja, naseng melo iya yudo bainena Muhammad, aja mupau-pau. Tappana curita, kan kata okko bainena sahabatna Nabi. Jadi kuncinna, iya kongka aga-aga melo tatala, masijadetta tauwe, tapodangi makkunraie, nappa tatutu makkeda aja mupau-pau rahasia, iya kongka tatala. Iyanatu ampai Nabitta, pas missa, napodangi Imam Ali nalessu lekkonronna. Ya Ali, gantikan saya di tempat tidurku. Sahabatna Nabitta sendiri manessa melo lai bere Nabitta na Ali lekkonronna. Didampingi oleh Abu Bakar dan anaknya untuk diperjalankan Rasulullah. Dibawa ke Madinah. Sebelumnya leppang jolo Nabitta, tapi ijeppu memang ni Nabitta nappa melo massu. 10 Yahudi dengan delapan lapis pasukan. Malai kasi Nabitta, nabaca. Iya namaddoangeng nabaca, iya kuliah talolongengngi, matallappani, iya kuliah talolongengngi, namo mamma tinrona tae, namo bulla matanna tauwe, nabubuni asenna kasi, matinro maneng kasian. Menre si bola denita, makana aja mabaca, engka waktu tau kalasi nalai. Matallappani nabaca Nabitta, kemudian melo inamporani kassie Nabitta, degaga mitai Nabitta makku. Kemudian dia membaca, "Allahumma ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fa hum la yubsirun." Iya ko melo ki jokka, saya pernah diajarkan di Aceh. Iya ko melo ki jokka, saya pernah melo banget. Iya ko kasi kalau nggak lupa, waktu tadi kenal lengkap motorku. Mereka upake. Tapi upake, ini mereka Pak Guru, tapi upake, kalau jalan dari sekalipun Pak Manari, ngalap tahu. Ini saya. Iya ko toloi lukkae, na to melo lalo, degaga lalo wedding risesse. Baca salawat kepada Nabi, tapakengkai Nabitta, Allahumma salli ala Muhammad. Nabitta tapake, Allahumma ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum. Talebbi indo limatta, fa hum la yubsirun. Apa jokka? Ya ko mabbarakka ini tahu. Dan saya pernah gunakan. Ya, cuma barakka, ya, cuma barakka, sabar. Ini namanya lagi, Pak Guru. Ini teman-teman Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Kemudian, sitongenna di dalamna ibadah, pelaksanaan ibadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nabitta, Puang Allah Ta'ala, Nabitta, ini Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala, Nabitta. Fil alamina innaka hamidum majid. Mancium yaleni sibawa keluarga. Assalamualaikum sininna rupa tau. Ruwe, koro melaksanakan ibadah dari arasnya Allah, kemudian turun dari aras, kemudian kembali. Yang satu ampe kurewa ibatingi lokko lanro alewe, ada mabbere selleng, mabbere selleng ibatingi samai di lanro alewe. Kemudian, perlu kita paham dalam hal pelaksanaan ibadah, mega tau, Pak, assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Aja lalo. Kaputara ini, assalamualaikum warahmatullah. Iya kanja'na, kotadang kadang itu penting. Magi nengka makkoro? Magi na pajello, iya jello, kemana kan ada lima atau indo lima? Magi na pajello. Kemudian pada saat tahiyat, empat jari kaki yang dilipat, kemudian satu tergantung. Indo kajewe, dampina, kemudian anak kajewe, itu melokko ko to mattahiyat, tapi itu tergantung, kemudian tumbuh itu di lantai. Nasaba magi? Jari kaki yang paling kecil kembali ke mata. Makanya ketika tahiyat jangan tutup mata. Ucapanna iyaro kalisinna anak kajewe itu adalah ujung saraf kembali ke mata. Kemudian empat yang dilipat itu untuk pendengaran. Iya, engka tau mataru-taru, engka tau masala-sala pakkita, kemudian engka tau masija mapajilakka, samana masiji e, de pabaja nomoro na teppa adiri, tidak renggi na sampa, berarti na koko masalah. Itu wajar, anre, anre. Iya, ko engka tau rokok napaggalongkomi lakkana, tidak meluruskan. Makanya Nabi ketika ruku itu lurus, namun palingnya dikasih dia tadi itu takut. Joki di mega dia rokok, agak paling makan. Apa engka kita tau massempajang rokok, dia rokok, kayak dia tanya rokok, silap, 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 sini. Ya, aku makan itu, apa ni, mobil ke Jawa. Limanna nataro ko bisina, nappa de nakku yase'na uttuna napatana. Saya tidak tahu di mana mendapatkan hadis. Kurang lebih 90 hadis yang saya dapatkan tentang pelaksanaan ibadah, degaga ulolong makkeda okki di karungna. Tidak ada. Yang ada adalah di atas lutut. Biasanya ya, kita usul hukum yolona maksudnya arti ada ya sembarang. Makanya Nabi mengatakan, "Sabukka idi kuta pada waktu nola bembe pallawangenna kaleta." Kenapa? Ya ko ilokko ikue, tabbukka itu yang terikat di monri. Jadi dari jantung itu tadi, kemudian otak dari meninggal, oksigen dari meninggal ke hipokampus. Pada saat ruku, angkat kepala sedikit naik, terbentur oksigen ke hipokampusnya dan meninggal. Kemudian kestabilan darah itu bercampur oksigen. Ada gunanya. Yang pertama, menjernihkan otak, melancarkan penglihatan, dan menjaga pendengaran, kemudian juga menstabilkan oksigen tubuh manusia. Manfaatna roko e bawang, nahindari dari penyakit kepala. Pokoknya minum. Tahiyya. Ya, kung ka tau masija buta-buta, masija matahari, batena matahiyya masalah. Lepas syahwat, tahiyatnya juga yang tidak bagus. Sasakkamai kaci-kacingnge degaga manfaatna. Itu kaci-kacingnge massulapa arua. Apa gunanya? Itu adalah mencerah. Makanya perlu dipelajari pelaksanaan sholat yang diajarkan oleh Rasulullah. Karena di situlah intinya sebenarnya ketaatan. Kemudian yang kedua, yaitu sempajangnge, tania Nabitta pammula jama sempajang loro. Isya, subuh, asara, mangaribi, tania Nabitta pammula jama. Salat subuh Nabiullah Adam alaihissalam. Salat duhur Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Salat asar Nabiullah Nuh alaihissalam, Nabi Yunus. Kemudian salat maghrib Nabiullah Isa alaihissalam. Kemudian salat isya Nabi Nuh alaihissalam. Iya ko engka tau engka inrenna, nadegaga usaha wedding nonroi makkuraga naengka nalolongeng, napusai akkaleng, okki cappa'na sujudna sempajang assara nileng. Aja taleppakengngi lillah, tapi addoaki tapake. Sebelum maghrib Allah sudah membukakan pintu rezeki untuk kita. Sidi di bawah tu, sempajang assara. Iya ko pattangngasi salat subuh, salat duhur, narekko engka tau tasseleng-seleng ri sesena waramparang, maderri to engka tau tasseleng, jadi nagenna gaga balanca. Engka ro anakku makkuliah di sekarang itu sapara pakkemaja, itu ni pole nawedding engka di cappa sujudna sempajang loro itu ni malino. Aja naleppakeng diri. Rasulullah menjanjikan, karena doa yang bisa diijabah oleh Allah pada saat kita dekat dengan Allah pada saat sujud. Aja naleppakeng diri. Apa mulai kita di Puang Allah Ta'ala, naukkarani pintu dalle'na, engka najellokeng jama-jamang sebelum tama wettu akkara. Iya, ija sempajang loro. Magi napatanrakang, wettunna isuro gere anakna Nabiullah Ibrahim alaihissalam diganti dengan kibas, maka pada saat selesai dia sujud dan sholat empat rakaat Nabi Ibrahim. Yaitu apa yang sholat di waktu duhur yang pertama melaksanakan adalah Nabiullah Ibrahim alaihissalam, tanda kesyukuran. Engka maneng tu sunna, sempajang isya. Iya ko engka tau, de nulle kalolai rumah tanggana. Engka lakkainna de namelo podang ada. De nulle pattuju anak, marejji maneng podang ada. Ubbi cappa'na sempajang isya mangillang. Jadi makkunrai ko mega masalah, ubbi cappa'na sempajang isya mangillang. Aja naleppakeng lillah. Atau hati tapake, naukkarani itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja napoda maneng, gangkana iya. Kemudian, masalah nomor dua tentang masalah harta, engka seddi parellu sampaikan. Aja lalo tapasigari agamata sibawa ampe weddingnge makkasolang ri lalenna akidah. Kapan engka ampe wedding makkasolang, imma inapahang, nawa-nawa, ateka, wedding solang pelaksanaanna ibadah, engka de nulle mapaccingi pakkasiwiang. Mega tau, mega nayakini, engka mopa nayakini papole guna tola sukkara, ilai Puang Allah Ta'ala, mappadua sebenarnya. Aja lalo. Iya ko engka tau magala lao mappano, magala lao massolo-solo, engka anana makkeda engka ana wali, engka ana datu. Jadi, memang iya tu anana'e, ko engka ana biccu mate, aja ta nassabari ta to pakengka agaga, nawedding to mappadua ri Puang Allah Ta'ala. Makkedani Nabitta, nigi-nigi tau engka polai ana, depa naballega namate, ko gennai tellu ana'na namate maneng. Ana, iya tu anana depa naballega, maka orang itu orang tuanya sudah dijamin masuk surga. Makanya, ana'na ibellisi, nautusu lokko tau engkae ana'na mate mabiccu, napakadiri-diri, nawedding, de natama surga. Apa itu makanya kata makkeda engka ana wali nalasai, itu adalah syirik. Magi nakkoro, nasaba onronna memang namakkeda de napaja engka setangnge tuli pengaruhi umma'na Nabitta. De bicarana madeceng nasaba engka jaminanna Nabi. Iya ko napalessei dengan syirik kemudian mati, maka itu tidak akan pernah mendapatkan mencium surga, baunya surga tidak akan, apalagi memasuki. Parellu matiga. Makkeda namalasaka itu menjamu, memang. Iya ko engka tau pura tuli nassukkuareng aga-aga, nassokkorengngi, napanorengngi aga-aga. Iya ko de najamai malasa, malasa memang nasaba sianggota di sipa setan. Iya ko pura tajama, Bu, tassiguareng memang, iya matu tau iya tassiguareng, uleng siaga massokko, massokko siki. Iya ko 5 mi litere tasokko biasa tapagenne 10 litere. Iya ko siddi mani tagere tapagenne dua. Iya ko parellu gaga. Iya ko bembe tagere na mabiccu parajai tagere. Tapi idi lo pau. Aja na tau ita suro. Aga ipau. Pau iyaro gagae. Na isoro ko anu isoro. Iya ko ki bola iya ki bua. Idi pacari. Nasaba tania tu Puang Allah Ta'ala yakkatai. Igere iyaro gagae nappa ipau. Engkai he. Iya nawalekkoe. Upassukku memanni, tapi tau tea matu pajana. Ala memanni kawal. Jin itu lebih memahami bahasa manusia. Maju sanroe nawedding napalasai tau e, nasaba izin polokko Puang Allah Ta'ala matu sitonganna. Tapi male, idi makkuragai. Magi nalasai sianggotai. Iyatu ampe makkeda te mate ya, jadi nalasai kata itu najama, kata itu najama. Engka na KTP, tokkoro. Pikir saya pakai sampaikan seperti itu. Apa iya ko sanro talinga ada kau, ini bisa maraji, bisa jadi negeri, agak kontok ya, maksudnya udah kali kok, ini. Selamanya ko engka tajama makkoro, masolang. Engka yakini papole guna tola sukkara ri lainna Puang Allah Ta'ala, tasala ilaleng. Hati-hati tu ibadah. Kemudian, iya warang-warang Bapak sekalian, kupaseng engka lalo pakai jari. Degaga tau de nakennai laleng untuk massidekka, ri sesena tau engkae kemampuanna, nakennai laleng narekko gennai sipassekkaka warang-parang kamassilaleng. Nabitta na Nabi paling mitau ladde parikanto dui. Engka nengka Nabitta engka dina 2 dirham, nallupai makkudakkangi. Purai nappappajang Isa, de naddoang Nabitta nassu mala iyaro dina, nappa lao nakkudakka, nappa rewa pe matang. Makkutani sahabat, "Denre pole ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Pole ka engka onna itu wallupai 2 dirham, wallupai makkudakkangi. Mitauka ko mate engka maddibola ri aleku ri tane ri Puang Allah Ta'ala." Makanya, Bu, passidakka narekko de nagenna. Iya tapalenna lolo makkuae ri bawai manessa passidakkai, termasuk sedekah. Jadi, pidi baru nyampai malai, ternyata passidakka. Apa maega tu tau de nalo mammaulu, lai mammaulu-maulu. Ega yaseng mammaulu-maulu, tau matoa mallagai tello. Aga wasenna riallagai? Na idi ku pole melliwi, idi jujungngi, idi rangngi, idi ballo-balloi, idi mecca guna lo masigie, idi simattobokengngi, idi mato mallagai. Maka naiganggu sume maneng ko bolae. Tau sinappai bawang. Iyaro tabawa lo masigie tabawanni, tadenni tau poleka. Paccanaku. Oke, sitongenna monro agamata. Magi nengka mabbere anre makkoro itu sedekah. Iya ko engka tau passempajang tapanre, 40 essona, 40 wenninna anre tama ri wettangnge, de najappu, 40 essona, 40 wenninna najappu. Massempajang ri sisa tau ipanrewe, 4000 malaeka millau doang abbarakka atutu lino. Namiga tau makuttu mappaja? Iwa galakna reki. Makanya, engka imam, lo mabbaca doang, anreki, namusti mutanya nappa kuminung, nappa tasalai. Nasaba magi, anre itu bilang. Tapi mega tau makuttu massidekka. Iya tu warang-warang itu sakka, tidak sakka, wakka. Iya mutapakki sakka'na, wakkai waramparatta, sussu to. Iya ko marakkaki, masette siasanna. Makke waramparang, sakka, wakka, rakka, tette, wakka. Bicara kemana tu? Iya ko masakka waramparang, wakka tu. De napaja tattamba. De pagaga tau malabo, de gaga sejarahna tau malaboe. Kasihan. Iya, mega kasihan tau masakka. Makanya engka tau makesse, marekka iya tu. Makesse. Maka dari itu carana kita mapake, nakurang, nakurang. Sumpui. Depa gaga sejarahna ko mega kita. Tiga ya suku tasa dikurang. Naita mata lahiranna kurang, tapi hadisinna ganda. Jadi ibu-ibu e, loki gare mandi pian, 3 metere, tabawa lengko paddewa jue. Tapodangi makkeda jairangnga jilbab sibawa waju, tapi aja lalo gaga mutappa. Aja ta bulega. Tellungesso rewe ki maleng, dalilmu minakkuareng. Apa igonci pa nappa wani jaji. Ilegga pa sesa. Makko majiko waramparang, iya pa nasukku narekko ilegga sesa. Aja lalo gaga manre pennu waramparang. Sininna gaga itu pangka mana sakkana telloe, engka sakkana, aganna olina. Tega to manre telloe. Lokae.